Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тепӗр тӑватӑ региона кӗртес ӗҫ кал-кал пырать. Вӗсен йышӗнче Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем. Паха тӗрӗ ӑстисем ҫӗнӗ регионсен ӗлкисене касса кӑларса хатӗрленӗ. Вӗсене почтӑпа Донецк, Луганск халӑх республикисене, Херсон, Запорожье тӑрӑхӗсене ярса панӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, Донбасра пурӑнакан тӗрӗ ӑстисем хӑйсен ал ӗҫӗсене хатӗрлесе каялла Чӑваш Ене ӑсатнӑ. Халӗ Чӑваш наци музейӗпе паха тӗрӗ ӑстисем Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине ҫӗнӗ регионсен тӗрленӗ пайӗсене сыпӑнтарса ҫӗлес ӗҫе пикенеҫҫӗ. Вӗсен раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗ тӗлне мӗн пур ӗҫе вӗҫлемелле. Карта ҫинче 89 регион пулмалла. Тӑватӑ пайне те карта тӑрӑх майлаштарса вырнаҫтаратпӑр. Вӗсене машинӑпа тӗрлесе ҫыпӑҫтаратпӑр малтан пӗр-пӗрин ҫумне ҫам пек, кашни пайне ҫам пек вырнаҫтарса. Кайран алӑпа кунта килсе алӑпа ҫӗлесе тухатпӑр уже, алӑпа. Йӗри-тавра ҫӗленӗ йӗррисем тӑрӑх ҫак пысӑк карта ҫумне ҫыпӑҫтаратпӑр.